Nos tin den sentro di siudat i algun área, bo bisa nèt pafó di e sentro, ku tin parkeo pagá. Ke men bo mester paga pa bo hasi uso di e fasilidatnan ku gobièrnu a duna den konseshon na na un kompania, dus di Arubus den e kaso aki, pa nan manehá. I loke a suma lugá e último añanan ta ku práktikamente niun hende ta paga mas. Tin un grupo di hende ku a paga semper, pero un dado momento nan no por haña lugá di parker pasobra ku esnan ku no ta paga ta okupá tur e lugánan. Nos sa ku den pasado tin un gobernante ku a bisa ku e no ta paga nunka, e no a paga nunka, e no lo paga nunka i dor esei a duna e mal ehèmpel na e komunidat i vários hende a sigui su ehèmpel. Sinembargo ta asina ku esaki ta un situashon ku a bai fu di man i ku nos haña tambe behalve ku nan ta parker sin paga den áreanan ku mester paga, nan ta parker tur otro kaminda riba asera, nan ta blòkia entradanan di sierto kaminda, nan ta blòkia salida, blòkia e área ku ku polis, brandweer i ambulans por yega na momento ku tin urgensia i esei a buta ku mester a tuma akshon. Ta awor aki mi ta kere ta importante pa pueblo realisá nan mes ku si bo parka parker un kaminda ku no mag di wòrdu parker bo ta haña proseso bal pa esaki. Ta takel outo di personanan ku ta parker malu i tambe ta asina ei ku Aru Parking no ta no ta klem mas, pero esei no ta nifiká ku nan no tin outoridat manera ku pone stipulá den lei ku despues di un sierto kantidat di tempu ku bo ta pará riba un parkeerplaats di Aru Parking ku nan por laga takel bo outo ku esaki tin konsekuensianan finansiero pa bo. Tin un outo ku nos a mira den e kòntròlnan di ultimo dianan ku ta wòrdu di takel pa di tres biaha. Persona aki kennelijk no sa ku tin regla, pero si bo bai konta e kantidat na plaka ku e ta bai paga na but awor aki, e por a paga su abonament di di Aruparking pa e seis luna. Anto mi ta bisa ku nos kuminsa pensa ku e ta importante pa nos mantene nos mes na regla. Tin área por ehèmpel banda di e nos cruise tourism gebied, kaminda ku e kruseronan ta mara, e nan nos ta mira ku e veewagens-nan ta para okupá tur e lugá di parkeo ku ta pagá sin paga. Nos a manda un karta awe pa tur e veewagens-nan ku nos a kontra òf e kompanianan di vee ku nos a konstatá ku ta hasi esei, ta informá nan ku nan lo bai wòrdu verbalisá den futuro i asta ku nan outonan por wòrdu kitá di área. E ke men invitashon na nan tambe pa sea bai Aruparking i paga pa un par di lugá pa bo parkea òf pone bo outo na un kaminda privá i na momento ku bo mester pone outo na disposishon di un turista bo bin ku bo outo.